Duaning samangkana napi tilakana kawisayanti. Yayan duaning mangkana lasing. Iya. Gusti Patih. Gusti Patih. Oh, napi dados mundur Palungguh Gusti? Menawa apa krasa ditu? Apa krasa? Yukti mapangener teguh sidi mani puya sira. Nadan sida katumus dening pusaka yata wonten ing Medang Kemulan. Sing nyidang tumus sané madan pusaka mula-mula teguh. Teguh. Ya pitui mangkana ri kakanane. Maka cutet ayu kita ingkar mukena. Kedoman malu. Yayan kita aniwakaken gati nikanang kawisayan. Ing ulun juga bipraya aniwakaken kunang kawisayan. Durus medalan. Kita anyiwi panugrahan Durga. Ing ulun juga bipraya aniwakaken panugrahan Ludra Murti atau Tanana. Nah. Ada yang kudarang ngelaran madan. Mangkana juga bipraya dina. Durga. Oh, ngatang sakué ke wadu. Bipraya dina angrajak bukit mangki. Antek akenur mukun. Enak-enak pinggir kena perhatian, Gusti Prabu. Siap. Pakulun. Paduka Betara. Paduka Betara. Gong kasapuakena yaya teki patik paduka Betara. Sirang rakrian patik jinapati. Bipraya aminta wara nugraha lawan paduka Betara. Diwakakena sakuetin para rencang yata kama kabekan. Lamakane sida angrebut puya sirang kuburang. Dadi raya. Mangkah, mangkah, kita prapta mangkah. Hyang Paran. Ridang amé-amé rituas Ida Hyang Betara. Ora kedék. Pakulun Paduka Betari Jenging Manik. Ampura kedék. Nanaking anik wani angogah maka yogan. Lamakana inganika mauruh ri pangenan jagat kali luir kayu mangké. Makuéh ikanan jana. Wani pramada. Natan mauruh ri kananing ikanan Aji Buta Paksa Berawa. Wani pramada ring Paduka Betari. Yata matangian ing ulun prapta pedek ri jenggingan. Peprayat. Aminta wara nugraha ri Hyang Paduka Betari. Uli wus karenga saturan sira. Agit. Nenek. Empu barang yan mangkana luwih saturan. Enak becikaken ikanang lungguh tu. Enak mangké pepareng yata pipraya parek lawan Sira Hyang Hyang Maha, lawan Sira Déwi Gori. Oh, anu dengiring, anu dengiring ingandika. Lep. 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 Wonten kakene aku. Hop. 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 Iya, dia. Oh, tindak, tindak, betul. Hop. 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 Hop, hop. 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 Kulun Paduka Betari. Enak tonton toja sira nanak bebarang-barang sakunawa. Lumaris. Anak kumarang iya ya tone mangkana. Ngijilaken ikan angkon sayan. Lulantik. Tonton, tonton, kau sayan sira kumarang. Kuang adagaken ongkara murti sakti. Ngawakanku Sang Hyang Siwa Nirwana Surya. Sang Hyang Ganep. Sang Hyang Ganep kanang Siwa Tuhan. Sang Hyang Nilakanta. Mari wonten kanang jateling lidah. Aku sakti tan kaunggul. Masing temuh ring pati. Bayu, masabda, maidang. Pekawé. Kesanggetan pertiwi. Saha ring akasa. Pakin wah ring sarirangku. Sarwa déwa asih. Sarwa buta. Kala dengan. Tujuh teluk terang tadi. Iya. Pada menemuah ring aku. Kontonaken ya. Sira Grigori yang samolahaken kanak.